adentro de ti, you have what we call your heart. tú tienes lo que nosotros llamamos tu corazón, The heart of man. el corazón del hombre. Now, I'm not talking about that muscle that sits right here on my chest. Ahora no estoy hablando de un músculo que está aquí en mi pecho, That's pumping blood. I'm not talking que está about that. bombeando sangre, no estoy hablando de eso. But I'm talking about a precise place inside of man. Pero estoy hablando de un lugar específico aquí dentro del hombre. The heart is where man makes decisions. El corazón es el lugar en donde el hombre toma decisiones. The heart, we could name it the throne of man. El corazón podemos nombrarle el trono del hombre. Or if God is seated upon the throne of man's heart, Cuando Dios está sentado en el corazón, en el trono que es el corazón del hombre, okay, you hear what I'm saying? If God is seated on the throne of man's heart, si Dios está sentado en el trono del corazón del hombre, declarations will be made that will establish His will. Declaraciones son hechas que van a establecer su voluntad Inside the man. adentro del hombre. And that's what happened in the creation of Adam. God was seated upon the throne of Adam's heart. Y eso es lo que pasaba en la creación, que Dios estaba sentado en el corazón de Adán y decía su voluntad. But when they ate of the tree of good and evil, or the knowledge, Pero cuando ellos comieron del fruto del conocimiento del bien y el mal, you will be a God. tú serás tu Dios. It was exactly true what that serpent was saying. Era exactamente lo que la serpiente decía. Because at that moment, in a disobedience to God, Porque en ese momento de desobediencia a Dios, man says, "Get off my throne." entonces Adán le dice, quítate de mi trono. Okay. God, off of my throne. Dios, quítate de mi trono. There's a new God that's going to sit on the throne. Hay un nuevo Dios que se va a sentar en este trono. And that God is me. Y ese Dios soy yo. Me. Yo. I will sit on my own throne. Yo me voy a sentar en mi propio trono. I will make decisions Yo voy a tomar decisiones to establish que establezcan my will. mi voluntad. Every single man, woman, and child Cada hombre, mujer y niño, living according to the knowledge of the fruit of good and evil viviendo de acuerdo al fruto del conocimiento del bien y el mal, establishes their own will. establece su propia voluntad. That's all they think about. Es algo para que tú pienses. Me, Yo, me. yo. What makes me happy? ¿Qué me hace feliz? What I want to do out of life. ¿Qué yo quiero hacer de la vida? My self-ambitions. ¿Cuáles son mis ambiciones? It's all about me. Todo es acerca de mí. The whole universe revolves around me. Todo el universo gira alrededor de mí. The pinnacle of selfishness starts to come forth. El pináculo del egoísmo empieza a formarse. All about me, what makes me happy. Todo es acerca de mí. ¿Qué me hace feliz? And that's how man will live. Así es como el hombre va a vivir. Unless there's a drastic change. A menos que haya un cambio drástico. There has to be a drastic change. Tiene que haber un cambio drástico. So man lives on his own throne of his heart, of his Así being. que Adán vive aquí, él reina en su propio trono, en su corazón. God will never violate his principles of holiness. Dios nunca
va a violar sus principios. In the heavens, there is only one will. En los cielos solamente hay una voluntad. And you've got to understand this. Tienes que entender esto. In the heavens, where God resides, En los cielos donde Dios habita, there is only one will. solo hay una voluntad. And that will Y esa voluntad establishes the universe and upholds the universe. establece el universo y lo sostiene. And everything that wants to be in that kingdom has got to come into that will. Y todo lo que quiere estar en ese reino tiene que llegar al punto de estar en esa voluntad. Man living according to his own will El hombre viviendo de acuerdo a su propia voluntad is outside the kingdom of God. está fuera del reino de Dios. Because in the kingdom of God, there's only one will. Porque en el reino de Dios solo hay una voluntad. I don't care if you attend X, Y, and Z church. I don't care if you attend X church. No me interesa si vas a cualquier iglesia. You can fill a stadium Puedes llenar el estadio and call yourself a Christian. y llamarte cristiano. But until you live under the will of God, Pero hasta que vivas de acuerdo a la voluntad de Dios, you are a God unto yourself. tú estás siendo un Dios para ti mismo. You might say you worship God, Puedes decir que adoras a Dios, but until His will becomes your will, pero hasta que su voluntad se vuelva tu voluntad, you're trying to bring your will into the kingdom. tú estás tratando de traer tu voluntad a su reino. You're trying to say, here's my will, bless my will. Tú llegas y tratas de decirle a Dios, aquí está mi voluntad, bendice mi voluntad, Bless my kingdom. bendice mi reinito. And God says, no. Y Dios te dice, no, In my kingdom, there's only one will. en mi reino solo hay una voluntad. If either you come and be one with my will, Ya sea que tú vienes y te vuelves a esta voluntad, or live your life separated from my will. o vives tu vida separado de mi voluntad. In His will is salvation. En su voluntad hay salvación. In His will is redemption. En su voluntad hay redención. In His will is liberation. En su voluntad hay liberación. Everything that we desire is only found in His will. Todo lo que deseamos solo se encuentra en su voluntad. It will never be discovered, it will never be lived as long as we're living outside the will of God. Nunca la vas a descubrir, nunca la vas a conocer hasta que no dejes de estar viviendo fuera de esa voluntad. Jesus in John chapter 17, Jesús en Juan 17 He prays to the Father for His disciples. estaba orando ahí por sus discípulos. Not only the disciples that He had at that point, but those that would come in the future. No solo los discípulos que él tenía en ese momento, sino los discípulos que vendrían en el futuro. And he prayed like this. Y él oraba así. He said, Father, Él decía, Padre, that they might be one, Señor, que ellos sean uno, as you and I are one. así como tú y yo somos uno. You see, the intercessor, Jesus, the high priest, is asking the Father to bring people into that oneness of His will. El Jesús, el intercesor, el sumo sacerdote está pidiendo al Padre que traiga su voluntad. Salvation can only be obtained La salvación solo puede ser obtenida when a man comes into the will of God. cuando el hombre viene a la voluntad de Dios. We must preach a gospel Debemos predicar un evangelio that challenges the man living according to his own desires. que rete al hombre si va a vivir de acuerdo a sus propios deseos. I'll explain more of that a little bit. Voy a explicar un poquito más de eso. The law La ley, came. Let's look at some verses here. la ley vino, vamos a ver unos versículos.
Sorry, I got lost in my book. Ya me perdí en mi propio libro. Going back to Romans chapter 5, verse 13. Ok, vamos a esta parte en Romanos 5:13. For until the law, sin was in the world, but sin is not imputed where there is no law. Pues antes de la ley había pecado en el mundo, pero donde no hay ley no se inculpa de pecado. So when God gave the law to Moses, Cuando Dios le dio la ley a Moisés, something happened. algo pasó, Something totally changed. algo cambió completamente. Before, sin was not imputed. Antes el pecado no estaba inculpado, But when Moses received the law, pero cuando Moisés recibió la ley, it changed to make man responsible for the law. cambió para ser responsable al hombre de esa ley. It was no longer not going to be imputed, now it was going to be imputed. Ya no era algo que no iba a ser inculpado, ahora sí iba a venir una culpa. God is righteous, right? God is Dios es just. justo, ¿sí? Dios es justo. And unless a man knows what is right and wrong, Y a menos que un hombre sepa qué es lo bueno y lo malo, then man has an excuse before God. entonces antes de eso el hombre tiene una excusa delante de But Dios. when God speaks from the heavens and declares this is right, this is wrong, Pero cuando Dios habla desde los cielos y declara esto está bien, esto está mal, and with his own finger writes it on the tablets of stone, y cuando su mismo dedo lo escribe en unas tablas de piedra, do not do this, no hagas esto, do not do this, no hagas esto, do not do no this, hagas esto. then all of a sudden the ignorance is dismissed. Entonces en ese momento se acaba la ignorancia. There is no longer ignorance. Ya no hay ignorancia. There's no longer a not knowing. Ya no hay un no sé. The law came to be established to one, to bring order. La ley fue establecida, número uno, para traer orden. Remember, the world was chaotic. ¿Recuerdas que el mundo estaba en caos? There was no order. No había orden, It was chaos. había caos. When the law came, it established order. Cuando la ley vino, estableció el orden. The law is a establishment of what is the will of God. La ley es el establecimiento de lo que es la voluntad de Dios. Is the law holy? Es la ley santa. Paul brings that out in the book of Romans. Pablo habla de eso en el libro de Romanos. Is the law holy? ¿Es la ley santa? Absolutely, it's holy. Por supuesto que sí. Is the law good? ¿Es la ley buena? Yes, Sí es buena. because the law refers back to God's attributes and God's will. Porque la ley nos trae de regreso a los atributos de Dios y a la voluntad de Dios. So out of a chaotic world comes God saying, I will make a determination of what's right and wrong. Así que en medio del mundo del caos llega la voluntad de Dios que dice, voy a hacer una determinación acerca de lo que es bueno y lo que es malo. I say this, I declare this. Yo digo esto, yo declaro esto. So out of chaos comes order. Así que del caos viene el orden. Understand what I'm saying? ¿Entiendes lo que digo? The law specifically, very determinedly, establishes what sin is. La ley muy específicamente y muy clara determina qué es lo que es pecado. Because it defines what the will of the Father is. Porque eso define lo que la voluntad del Padre es. Remember, sin El pecado, recuerda, is anything es cualquier cosa that is outside the will of God. que está fuera de la voluntad de Dios. So the law comes to establish what is the will of God. Así que la ley viene a establecer lo que sí es la voluntad de Dios. So that man's eyes are open to his will, what makes him happy, what is his attributes. Para que al hombre se le abran los ojos
y pueda ver lo que hace a Dios feliz, cuáles son sus atributos. I was a police officer before I became a minister. Antes de ser ministro, yo era policía. And by studying the law of man, I have a greater understanding of the law of God. Y mientras que yo estudiaba las leyes de los hombres, yo tuve un entendimiento mayor de la ley de Dios. Let's take the crime of murder, for example. Vamos a tomar el ejemplo del asesinato, del asesinato, por ejemplo. You become the reason why somebody is no longer living. Tú te vuelves de la razón por la que alguien ya no más está viviendo. There is different stages, there's different things that come into play. Hay diferentes cosas que están en juego ahí. Let's say that because of negligence in my part of not keeping my car properly in order, Vamos a decir que por negligencia no cuidé, no mantuve mi carro como debe de ser. I knew that those brakes were leaking, but I didn't get them fixed. Sabía que los frenos estaban chorreando, pero no los arreglé. I had taken it to the shop and they were charging too much, so I decided not to fix them. Fue al taller y me estaban cobrando carísimo, así que decidí no arreglarlos. And I'm driving down the road and the car pulls out in front of me. Entonces estoy aquí manejando en el camino y se me atraviesa un carro. And I shove on the brakes and I have no brakes. Y así rapidísimo aprieto los frenos y no tengo frenos. And my car hits that other car. Entonces mi carro le pega al otro carro. And the driver is killed. Y pues el conductor se muere. Because of me, that person is no longer living. Esa persona ya no está viviendo por mi causa. I have just taken a life. Yo tomé una vida. Because of something that I failed to do. Por algo que yo fallé en hacer. Negligence on my part. Negligencia de mi parte. I could be charged with manslaughter. Yo puedo ser tomado como por un carnicero. Not murder because there was a loss of life, but it wasn't predetermined. I didn't plan it to happen. No lo planeé, no fue predeterminado. Yo no quería que pasara. So I would receive a punishment, but it wouldn't be the same punishment as somebody else that predetermines the murder. Entonces yo voy a recibir un castigo, pero ese castigo no sería lo mismo que el de alguien que sí lo premeditó, lo planeó. Or sometimes you do something because of ignorance. A veces haces algo por ignorancia. You don't know. No sabes But because of your ignorance, somebody pays with their life. que por tu ignorancia alguien paga por su vida. You're still going to receive a punishment. Aún vas a recibir un castigo. Okay, and then the second one is the second degree murder. El segundo asesinato es el asesinato de segundo grado. That's at the spur of the moment. Let's say that I'm in a restaurant. Digamos que estoy en un restaurante And there's a man that attacks my wife. y hay un hombre que viene y ataca a mi esposa. And we're in a heated argument and we're shoving and we're pushing and we're hitting. Entonces así estamos peleando, discutimos. And he goes for a gun and I see a knife on the table. Entonces él agarra, saca una pistola y yo veo un cuchillo ahí en la mesa. Oh no, that's not a good example. Espérense, no es un buen ejemplo, espérense. Let's say that we're in a heated argument. Ok, and estamos peleando, I get so mad. Me enojo tanto. I pick up that knife and I shove it into his gut. Y entonces agarro el cuchillo y se lo encajo ahí en el estómago. And he dies. Se muere. Well, it wasn't predetermined. Yo no lo planeé, no fue premeditado. I didn't think it out beforehand. It was of the heat of the moment. Yo no lo planeé, fue algo que sucedió así en el calor del momento. Anger that came alive at that moment. El enojo, la ira que vino en ese momento. I still took a life. Aún así yo tomé una vida. But it's different. It has a different category of punishment. Pero es diferente, tiene una categoría de castigo diferente. But then there's another type of murder. Pero todavía sí hay otro tipo de asesinato. This murder is predetermined. Este asesinato es premeditado. I plan and I put in purpose to take somebody's life. Yo planeo y pongo un propósito en tomar la vida de alguien. I have opportunity, I have the means, and I take the opportunity.
Tengo la oportunidad, tengo los medios, así es que tomo esa oportunidad. I plan it. Lo planeo, Premeditated murder. premeditado. That's the worst kind of. Ese es la peor clase de asesinato. And I could lose my life for taking another life. Yo puedo perder mi vida por tomar la vida de alguien más. Understand? Entiende. So the law is to establish order. La ley está hecha para establecer el orden. It brings about order in chaotic circumstances. Trae el orden en situaciones caóticas. It defines what you do, Define lo que tú haces and it also defines the punishment. y también define el castigo. So the law is showing what the will of God is, Entonces, la ley está mostrando cuál es la voluntad de Dios, but it also brings about what is the determination of the punishment. pero también trae la determinación de lo que es el castigo. If you do not obey, Si no obedeces, then you will receive the consequences of your disobedience. entonces recibes las consecuencias de tu desobediencia. Understand what I'm saying? ¿Entiende lo que estoy diciendo? The law is good, the law is holy. La ley es buena, la ley es santa, But there's a big problem with the law. pero hay un gran problema con la ley. Big problem. Muy gran problema con la ley. Because we're talking about the heart of man. Porque estamos hablando del corazón del hombre. The law can tell you what makes God happy. La ley te dice qué es lo que hace a Dios feliz. The law can show you what makes God happy with the recommendation of a blessing. La ley te dice qué es lo que hace feliz a Dios con la recomendación de la bendición. Or recommendation of a cursing. Y también hay unas recomendaciones de maldición. But what the law cannot and does not do Pero lo que la ley no puede y no hace is change your heart. es cambiar tu corazón. That's the big problem with the law. Ese es el gran problema con la ley. It's holy and it's good, Es santa, es buena, but it has no power. pero no tiene poder. Tell your neighbor, no power. Dile a tu vecino, no tiene poder. There's no power. No hay poder. No power to change the No hay person. poder. No hay poder para cambiar a la persona. You can identify what sin is. Puede identificar qué es lo que es el pecado. It can make you feel guilty. Te puede hacer sentir culpable. You'll feel guilty because you're under this obligation to obey God, but you're finding yourself not living up to it. Te sientes culpable y tienes que estar viviendo ahí cumpliendo, y si no lo estás haciendo te sientes mal. Guilty of not performing, guilty of lack of diligence. Culpable de no estar haciendo lo que te toca, culpable de no ser diligente. And that's where the law has its big problem. Y ahí es en donde reside el gran problema de la ley. Putting guilt, Poniendo having no power to change the heart of man. la culpa, y la culpa no tiene ningún poder para cambiar al hombre. Estamos en el 8. 8. Are you with me? Still? ¿Están conmigo todavía? I want to take a look at the Old Covenant, Quiero echar una miradita al viejo pacto. but I want you to recognize what is the Old Covenant. Pero quiero que ustedes reconozcan lo que el viejo pacto es. Deuteronomy chapter 4, Deuteronomio 4, verse 13, verso 13. talking about the Old Covenant. Estamos hablando del viejo pacto. Now, before I get into that, I've got to mention this. Y antes que lleguemos ahí, debo mencionar esto. There are many covenants that we find in scriptures. Hay muchos pactos que encontramos en las escrituras. We have the covenant that God made with creation.
Tenemos el pacto que Dios hizo con la creación in the time of Noah. en el tiempo de Noé. He put the ark, or he put the rainbow, Él puso el arco iris testifying of that covenant. como testimonio de ese pacto. I will no longer destroy the earth with water, No voy a volver a destruir la tierra con agua. and I made a covenant with creation at that time. E hizo un pacto con la creación en ese tiempo. There was the Abrahamic covenant where God entered into covenant with Abraham, one person. También estuvo el pacto abrahámico, en donde él hizo un pacto con una persona. And because of that covenant, the blessing is continuing down generation to generation. Y por causa de ese pacto que hizo con Abraham, la bendición vino de generación en generación. But that covenant was with one man. Pero ese pacto estaba hecho con Abraham. That's why it's called the Abrahamic covenant. Por eso se llama el pacto So we see abrahámico. various covenants. Entonces vemos varios pactos. But what you and I are studying tonight Pero lo que tú y yo estamos estudiando is esta noche the Old Covenant versus the New Covenant. es el viejo pacto contra el nuevo pacto. Now the covenants, Ahora los pactos, the old and the new, el viejo y el nuevo, is a covenant that God makes with His people. son pactos que Dios hace con su pueblo. Okay, so the old covenant is a covenant that He makes with His chosen people. Entonces, el viejo pacto es un pacto que Él hace con su pueblo escogido, The new covenant is a covenant He makes with His people. y el nuevo pacto es un pacto que Él hace con su gente también. So there, for us in this study, there's only going to be two covenants, old and new. Entonces, en lo que vamos a estudiar ahora, solamente vamos a hablar de dos pactos, el viejo pacto, el nuevo. The old covenant is found here in Deuteronomy chapter 4, verse 13. El viejo pacto aquí se encuentra en Deuteronomio 4:13. So He declared to you His covenant, Y Él os anunció su pacto, which He commanded you to perform. el cual os mandó poner por obra, That is the 10 commandments. que son los 10 mandamientos. So what was the first covenant? Entonces, ¿cuál era el primer pacto? A commandment to perform Un mandamiento para seguir, para llevar a cabo the 10 commandments. los 10 mandamientos. Okay, so this is the first covenant. Entonces, este es el primer pacto. Man receiving from God the 10 commandments. El hombre recibiendo de Dios los 10 mandamientos. And you all know the 10 commandments. Todos nosotros conocemos los 10 We mandamientos. won't take time to go over that. No vamos a pasar tiempo ahí. But there's 10 commandments given, Pero hay 10 mandamientos que son dados. but God's instruction to man doesn't end there. Pero la instrucción del hombre no está ahí. There are other ordinances, there are other things that are added on. Había otras instrucciones, otras ordenanzas que se fueron añadiendo. Regulation on worship and the priesthood and all this stuff. Regulaciones de alabanza, adoración, sacerdocio y todas esas cosas. Whereas the 10 commandments expanded to 613 commandments. En donde los 10 mandamientos se extendieron a 600 y tantos mandamientos. Okay, so we're not talking about just the 10 commandments, we're talking about what Moses wrote in the first 5 books of the Bible. Entonces no estamos hablando solo de los 10 mandamientos, sino estamos hablando de todos los demás mandamientos que Moisés escribió en los libros que están en el But Pentateuco. when we're talking about the first covenant, we're talking about the law. Cuando estamos hablando del primer pacto, estamos hablando de la ley. Now I want you to turn in the book of Exodus chapter 19. Vayan por favor allí en Éxodo 19 And we're going to find the essence of the old covenant. y vamos a encontrar la esencia del viejo pacto. Exodus 19 verses 5 and 6. Es Éxodo 19, 5 y 6. Okay, now hear this. Ahora escucha esto. If you, watch what I'm doing here. Fíjate qué estoy haciendo. If you Si tú will obey obedeces my voice and keep my
commandments. Bueno, no sé cómo está en la Biblia, pero dice, ahora pues, si tú escuchas mi voz y mantienes, obedeces mi pacto, Okay. Then, entonces, you shall be my own possession serás mi especial tesoro among the peoples. entre toda la tierra. For the earth is mine, and you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. Porque mía es toda la tierra, y vosotros me seréis un reino de sacerdotes y gente santa. These are the words you're to speak to the sons of Israel. Estas son las palabras que dirás a los hijos de Israel. So here is the essence Aquí está la esencia of the first covenant. del primer pacto. If you Sí. will obey, Si tú obedeces, then and only then entonces y solo entonces will you receive recibirás the favor or the blessing of God. el favor o la bendición de Dios. All right, so let's make it easy to understand. ¿Ok? Vamos a hacer esto fácil de entender. The first covenant Primer pacto said this: dice esto: obedience obediencia precedes favor. trae favor. No obedience, No hay obediencia, no favor. no hay favor. No obedience, No obediencia, no blessing. no hay bendición. But the key is here. Pero la clave está aquí. Okay. Ven. Volteate para ahí. Now watch this. Fíjate esto. The whole weight of the covenant Todo el peso del pacto falls upon man's shoulders. cae sobre el peso de los hombros. If you, Si tú, okay, it's conditional. es una condicional, It's a covenant on conditional terms. es un pacto en términos de condición. And the only way the covenant can be received is by his obedience. Y la única manera que se puede concebir el pacto es a través de su obediencia. The weight of the covenant falls upon him, El peso del pacto cae sobre él, upon his ability to obey. en su habilidad de obedecer. Understand that? ¿Entiendes eso? Now that's going to be a very, very, very important observation. Esta es una observación pero muy importante. Find that in the book, underline that, Escríbelo, búscalo en el libro, subráyalo, because that is the essence of the old covenant. porque esta es la esencia del viejo pacto. No obedience, No no hay blessing. obediencia, no hay bendición. And that is how you identify Y así es como identificas the gospel of what you're listening to. que Dios habló y que sí estás escuchando. If you're in a church where obedience is focused upon, El evangelio que estás escuchando. El evangelio, así es como identificas